ko. Ito'y ulang sa ulang lagi, ikaw lakas ng kaduo. Kabalan ko, tabang ka na lay, kinigiulang-ulang ayun. Naridiyate gunang padang turun na niya sa kabinuka. Panebaranti dagang ulang kadonyo ilang luporana. Padala-baladang ate tabiang elo ajalay dirabakan bilipe ana ujang gunwang. Pada mencari pandana siang elo bangkalai di sudan pada lapuak de baguluang. Selayang pasaran secincin dua baduntai kapalanta lirintang badajo na lain bangkalai lamu nantakana. Satu labadai kampung dalam rabapakan sungai Saria dalam pulantah yang kutu. Penggang umat naik rampayam, kau sampai dah bakal naik jadi napi untuk ampinya uwe kalah lagi. Kita bangla pisang di naleta larabang kamasturimbo babuah lain bakal nanti dah inyo babungu. Bukan nambo mengarang kapal papatas bedah dinantuo. Rasulnya kalau di pakaian ada zaman pusakola mugai. Nalasate di ujung tali pengabe pangga putih badalo tengah balai. Allah sase di ujung nyanyi kalian jadi kabar sekarang kini dengan mulai. Siapa orang yang tak bilang, siapa orang yang tak sabui. Kaniya gombang patuanan kato sampai masonan pun badaro ari kasiang. Nak kanduang kato da bapa anak alang tabang karimbu salai badaun juputari jatuh malayang katapian. Sayang dia anak asabiku bapa mengigau kinilai umanai jangan dilupuan lagi. Tinggal anak seorang diri sadang disari rumah nangadang dari batambah siang ayu lah pagi tanggonya hari kira-kira pukul 6 pagi tasenta sultan pengaduan baru tasenta badan diri sinan bakato si buyang masonan pun ko badan diri dan lai bakudwang dan lai bakaretan lai basimpang babalan lai bakaun bakaliago kini banakola nang karanca bapa ala sudah mangatuan kuyo ado pakaian atian juang dali emela sekarang kini kata sultan pengaduan
sampai badan naik lah ditingkik sejenjang limu di atas bunga karangan taruhkan juang peranginan tiba dia juang peranginan dilantak betina bagewang sedaka do dan tiange telu tali bubutan badar yang bunyi anak kunti terbuka lamari lamu dipandang nyatano di dalam ni nampak pakaiannya kasadonyo nampak lah baju biru orang gobonai salawa panjang panjang kaki kali ada sultan ne pengaduan diambil apa kaya nanging masalantun memakai buyang pengaduan sedang dia jual peranginan iyo bana bakat orang sesudah buyang memakai bilangan tapi kita sabui di pasisi kari di pinggang di pemenan mengorang bu intan bakarang bacamin badan kacamin badang dipandang tubuh badan diri gagah barani dipandangi sari muka luar kamanantang sari laumai kamabandiang sesuai pakaian dilakian la coba deh pulang ke payua didangui pulang ke dagua cecela sekete salabangang pulang sairi sabalangu tagade kampuang ela langsung ngai sesuna badan ada memakai manolan juang kona tinggi kok tinggal tinggal dahulu jangan keturun pada juang kapai mandapui mandakan uang dalam tawanan raja kaki di kampung raja unggilayang katonya sultan pengaduan turun lian juang peranginan taruh kasari rumah nagadang tiba di sari rumah nagadang sinan bakatu badan diri manola sari rumah nagadang rila kelantai nan tapinya biala bandue nan tagapai biala pintu nan kanyalang dene keturun pada jenjang ketua sultan pengaduan dipandang suuk jekidah tanpa bangkalai malih tinggal ada ulu diambil 8 dan 2 lai baru diambil 8 dan 2 lai diangkui turun kailaman ditantang batu katapaan diukui gadang badan diri diukui tinggi badan awak sesudah badan ka diukui dilipek pandan di patu jua diletakkan di batu katapaan sinan diimbau mandekan luang na jauh lianta urang iko kagadang doana abam nanilang kabacani nalubui kabasalam taratuang kabasembah malang jamalaya tabatula ino jemuli tabaganggang entah mau hilang adalah laut entah mau hilang adalah rimbu tapi semantang anda pembanantun untuang mujue jo untuang malang ko untuang mujue tumbuh di mande ko basali sia kita di jalan mande kapulang dan naik kapai kini banang ko di mande kanwang ko dahulu mande tinggal pulang ke kampung Iko kuya nambo tinggalkan di buah batu katapaan. Iko lah kagadang hoy anak baru untuk mencari mandakan dua gungai.
Sedang ada sultan pengaduan kata sampai masuk nantun sinan si buyuang mangko malangkah dilangkahkan kaki masuk nantun selangkah kaki dilangkahkan malenggo anjuang masuk nantun 2 kali kaki dilangkahkan badaka buni di tiang panjang marongge katunggalankan maroyong lumbuang di alaman rumah tak suka ditinggalkan sumara rumah kabajalan sedang ada sultan pengaduan sinan badane mangko bakato manola anjuang kona tinggi biala sari rumah nang gadang kini banangkolah nang kaelok kalau la panto dan pantoan indak balik mau puru ilai kalau kato bakatoan indak pantang balik asur ilai sarai di tanah merajo indo sebatang tumbuh ate munggu cara ilajo kampuang tak mengaku kalau ditahan nai dapat malu lama nampuala buana negangadang oi la bua gangadang la bapa ngandang ngaloi la bua katiasi kumane ku pudiang geneba timba jangan lanoi pudiang nganeba tambah bangetang sama sokan puang lairami agak panjang babang kegi agak jarang basing-singi buetan jangalang jauh duan bukan lain jangalang urang kini dalam urang da ulunya muala dalimu masyarakat makanan anak dagang lalu buyang tarui dia berjalan nari kalau jauh balon kesampai kalau hampir rasa ketibu tiba di talu aku agang ngalonya batu ada barang-barang petang lagi kira-kira hampir lewek buku limu la merah cando domatwari jalan lah tatajun kalawikan tamanuang sultan pengaduan tamanuang badan tapi pasir kama kola buah kalian tumi kama ala jalan kalian tampua jalan lah tatajun tabedo indak malinga cino urang ayam saya kue do tabakotai kucing saya kue tamangiau cuma la cecak nambah bunyi sedang ada sultan pengaduan dibuang pandang ke tepi pasir tempal haru katonggalan aru gadang bukan kapalang linduang pasir dek daune kupang dane samo jarang balari buyuang kengkin kebangkaru katonggalan ani barembang malam lainnya kira-kira pukulan mari kalebu isnan jorayo sedang ada sultan pengaduan dua tamanua de Bangkaru katonggalan sedang ada sultan pengaduan sinan badane mangko bakato para patido tabang bagomba sebuah batalinya
Ibolanya hati manengau mbak Buni mande namain bau sedang ada sultan pengaduan dalam masuknya di malam kira-kira pukul 9 malam. Hari kalam bukan kapalang, kalam kupito bumi Allah, bulan di tangkok, rau-rau sumere bintang di langit. Tak kalau olah sultan pengaduan di Bangkaru Katonggalan, baru tak kalau badan diri, gara Allah siapa tahu. Balam turanggo ngate tanggo mayang taurai ngate pintu salam ta'zim badan nambu kabali ali tentang itu sungguh adi alia sinaju alia kapado arawah bapa akan wangi banamu gombang patuanan lagi akan wangi banamu gombang patuanan anak di jangan siang aja malam 100 pantangnya pagi anak-anak tidak ingin hari cayan si bola rinai kaci abadan tang petih nan tunggal turun arawah bapak akan luang ke Bangkaru Katonggalan di pandangan anak dosa dang lalu sinan bakato gombang patuanan bakato arawah bapak akan nak akan luang sultan pengaduan iko salah badan diri yang indang pacido umanek dan indang pegang do pitaruh dan katonya gombang patuanan nanilang balum bacari nalului balum basalam terapung balum basembah malekan ruang nak balum bajapui kini badan ko ampa buek dan suruh badanang kapala ladu kapala taruang takencongang dan suruh majapui malekan ruang manga kabang kaharu pi lalu angai bakato jo arawah bapak kanduang lagi jabatin jabatan dan bapak ini dibagi usaha badan dan diberangi cibola pikir pada bapak mangko dan naik kalau siko cibola pikir sekarang kini baru tiba dan naik di tepi pasir jalanlah tata jundo ke lawitan kapal tak ada kadi seyu di dua tak ada kadi tompang pelang tak ada kadi tingkek lawit tak jauh di ranangi tapi samantang bapak aku banantun kok berang bana bapak kapadonan kok bagi bana bapak kedirinan baik suap pagi dan berangke biar lawitan ada ranangi nak samu ilau melah zaman dah dan sonantun nakan wang pengaduan jalau itana ranangi jari sama tu mande kandungan putri kayuang kadiule alamai mande ilang lamu kato surah gombang patuanan kini banang kolah ande badanang bukan sio-sio badan diri dan pai menyuruh badan diri yang menjapui mandekan uang Laila pelang na anang kadatang
laila pelang na anang katibu pelang mamang nanda udu nabanamu tuan kurajo bujang saja badane sudah lawapai saja badane sudah lamati pelange tatap di kualu talata di bali apulo gadang sabada mama ayung sudah lamati tantu si buyuang enan kodoing haji pelang tuang yun di buwe di mala pelang di karang iyo de mama akan uang diriang iyo di buki si kuntang kayu banamu madang jati ure tarunjam kalawitan tajelo jadi akabah kuli menjadi kuli lawang buah menjadi buah palo rantiang menjadi badabungo tupai managun madirahane alang babengga di puncu kanya mampang karam di lawetan batak pembadana jolang kisau masuk ke pulau sampai bungai pagi anak tapi pasien buanglah pandang kalawitan kalau nampak naik pelang bala buah lebih-lebih anak sagadang kumbang adang ku hilang dalam ralun adang ku hilang di gelombang senta ala karina ganjera katonya gombang patuanan bendang kancadona kapelang gadang nabah dua pusako samu pusako basuan tareh jugulinjam katonya gombang patuanan kuntong mudwe pada anak untuk mengajak pelang katapi itulah pelang nari kalibau hai buwe malang samala nantun anak ditunjuk ama diajai sabode anak langi ketik bau ona akan luang kata nade bapak ko sampai anak balai di lawitan jangan kata nak telompe-lompe jangan mulu ita dorong-dorong urang pandorong gadang kanai gadang suwu tak manganyang tinggi gabubu dan dah tikam kacik pengali gadamika urang takabue udwalah indah pimpinan na ciyu kula dado nak kato telompe dado mulut kata dorong dan pimpinan layi batin kato gombang ketua naduna